Arkadaşlar size daha önce tanıtmış olduğum şu 48 saat soğuk, 48 saat sıcak olan 4 litrelik termoslara şimdi bak 3.2 litresini zaten getirttirmiştik. Bazen arkadaşlar hani biraz yüksek taşıyamayız. Kiloluk dediği için 2.5'unu buldum. Şimdi bak sana neler getirdim. Abi 2 litresini de getirdim. 1.7 litresini de getirdim. Ve 1.3 şöyle junior olan 48 saat soğuk, 48 saat sıcak tutabilen sana şöyle paslanmaz 304 çelik artı filtreli termosu stoklarımızı da ekledik. Her boy mevcut 1.3, 1.7, 2, 2.5, 3.2 ve 4 litre. Nerede? Yıldırım Elektronik Aksesuar Pendik'te saygılar.